Assalamualaikum dunsanak kasadonyo. Jadi hari kini tibo waktunyo untuak kito pai barayo. Manjalang alah salasai, kewajiban alah salasai, cus kita pergi jalan-jalan. Nah, di siko kito baok si Aca ko, paja kacik ko ha. Weh, gaya bapak ko, yo sabana coga, ba dak ka jatuah cinta kami dek ko. Ah, lantah lah lah, jikok lah manggaya-gaya di muko kamera. Ah, dak lain nan tak bukan iko lah apak si Aca. Oke, iko kito bajalan kaki masuak ka dalam vila. Kalau di Alam Panjang kalian wajib di vila. Nah, iko bapak ko mangasuah tibo di siko, disuruah dek amak si Aca. Ba kok bisa apak ko sampai mangasuah di siko ko, ha? Manyuokan es jaguang bagai untuak anaknyo. Weh, sabana sero sanak. Ah, mamam, Ca, mamam, Ca. Ah, capek lah nak, capek nak. Yummy. Nah, ternyata sanak ikolah alasan kenapo apak si Aca tadi mangasuah ko. Amak si Aca naiak kora-kora sanak, alah mati tapakiak-pakiak lah di ateh tu. Lah kambang kampih paruiknyo sanak. Onde lah antah. Tau mudi ko sanak ah. Kami ndak ka naiak sabananyo tu, tapi baa lai kami yo tagiah. Capek naiak, nak capek pulo turun, tapi baa lai sanak ndak bisa, ayolah nikmati saja. Lah panek bamain naiak kora-kora, waktunyo kito baok si Aca naiak kuda. Kalian tau ndak sanak ko, baputa-puta kudo sabanyak iko di ateh ko dari tadi mah sanak. Kalian tau iko dari ma asalnyo? Ah, tangan abang ko lah nan mamuta sanak. Abang-abang ko sabana kuek mamuta kudo sabanyak iko sanak. Ah, kalian kiro iko pakai masin, ah, kironyo ko abang tu mamuta jo tangannyo sanak. Sabananyo kapalo paniang naiak iko sanak, tapi baa lai dek sayang anak, sayang anak. Oke, asik. Oke, iko dilanjuikan dek Acik Kubi, inyo naiak boyan kaliang, dek dak dapek naiak kudo-kudo, apo lai naiak kora-kora, ya udahlah, naiak itu sajo. Ko lah bi panek surang-surang, nah, takana makan lai kan. Nah, lah litak paruik surang-surang ko, ah, makan lah lai, ha, makan, makan. Lah panek sampai di siko, kalian tau kami ka ma salanjuiknyo? Ah, yang penasaran, nah, jan sampai dak ditonton video salanjuiknyo.